elda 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 para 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 afsökun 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 stuttermabolur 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 forseti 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 við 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 hratt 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 póstur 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 brenna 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 tapa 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 elda elda bara bara afsökun afsökun stuttermabolur stuttermabolur forseti forseti við við hratt hratt póstur póstur brenna brenna tapa tapa samskipti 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 hringrás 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 dreki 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 vegna þess að vegna þess að vegna þess að
Vegna þess að. Hætt. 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 Hvernig. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Fættur. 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 Réttgirningur. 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 Samskipti. Samskipti. Hringrás. Hringrás. Dreki. Dreki. Vegna þess að. Vegna þess að. Hætt. Hætt. Hvernig. Hvernig. Í gegnum. Í gegnum. Slaka á. Slaka á. Fættur. Fættur. Réttgirningur. Réttgirningur. Hjarta. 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 Stoltur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Meðan. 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 Skrifstofa. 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 Virðingu. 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 Tengja. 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 Planta. Planta.
Planta. Planta. Välkommen. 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 Myrkur. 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 Hjarta. Hjarta. Stoltur. Stoltur. Flýttu þér. Flýttu þér. Meðan. Meðan. Skrifstofa. Skrifstofa. Virðingu. Virðingu. Tengja. Tengja. Planta. Planta. Velkomin. Velkomin. Myrkur. Myrkur. Forritari. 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 Í. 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 Fáir. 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 Kona. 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 Sögulega. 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 Fjarverandi. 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 Annar. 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 Skýrsla. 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 Skíði. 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 Vinsæll. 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 Forritari. Forritari. Í. Í. Fáir.
Fáir. Kona. Kona. Sögulega. Sögulega. Fjarverandi. Fjarverandi. Annar. Annar. Skýrsla. Skýrsla. Skýði. Skýði. Vinsæll. Vinsæll. Gröf. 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 Erfitt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Dæmi. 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 Heiðarlegur. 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 Aún. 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 Ungfrú. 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 Kallkyns. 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 Sína. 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 Gröf. Gröf. Erfitt. Erfitt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Dæmi. Dæmi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Án. Án. Ungfrú. Ungfrú. Kallkyns. Kallkyns. Sína. Sína.
Stærð. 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 Muna. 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 Tígristýr. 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 Bróðir. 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 Fullur. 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 Snjókarl. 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 Bardagi. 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 Heil. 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 Fyndið. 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 Bókasafn. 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 Stærð. Stærð. Muna. Muna. Tígristýr. Tígristýr. Bróðir. Bróðir. Fullur. Fullur. Snjókarl. Snjókarl. Bardagi. Bardagi. Heil. Heil. Fyndið. Fyndið. Bókasafn. Bókasafn. Lillý. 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 Hressa. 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 Örugt. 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 Happen. Happen. Happen.
Heppin. Blár. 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 Halló. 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 Munur. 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 Vondur. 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 Tré. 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 Markaður. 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 Lillý. Lillý. Hressa. Hressa. Örugt. Örugt. Heppin. Heppin. Blár. Blár. Halló. Halló. Munur. Munur. Vondur. Vondur. Tré. Tré. Markaður. Markaður. Virkni. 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 Ásamt. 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 Vinstri. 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 Borg. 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 Ruta. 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 Síðan. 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 Lifun. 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 Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Tannlæknir. Mikilvægt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Virkni. Virkni. Ásamt. Ásamt. Vinstri. Vinstri. Borg. Borg. Rúta. Rúta. Síðan. Síðan. Lifun. Lifun. Tannlæknir. Tannlæknir. Mikilvægt. Mikilvægt. Hér að framan. Hér að framan. Stað. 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 Stundum. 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 Hiti. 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 Bolti. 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 Vekkur. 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 Ski. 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 Fast. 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 Sérstakt. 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 Kina. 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 Leitoi. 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 Stað. Stað. Stundum. Stundum. Hiti.
Hiti. Bolti. Bolti. Vekkur. Vekkur. Ský. Ský. Fest. Fest. Sérstakt. Sérstakt. Kynna. Kynna. Leiðtogi. Leiðtogi. Eiga. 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 Máltíð. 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 Staður. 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 Plast. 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 Reikistjarna. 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 Þjótt. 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 Smellur. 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 Góður. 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 Nap. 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 Menka. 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 Eiga. Eiga. Máltíð. Máltíð. Staður. Staður. Plast. Plast. Reikistjarna. Reikistjarna. Þjótt. Þjótt. Smellur. Smellur. Góður. Góður. Nap. Nap. Menga. Menga.
Staðreynd. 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 Próf. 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 Betla. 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 Ljóð. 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 Flytja. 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 Þoku. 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 Fötu. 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 Skilaboð. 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 Lögfræðingur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Staðreynd. Staðreynd. Próf. Próf. Betla. Betla. Ljóð. Ljóð. Flytja. Flytja. Þoku. Þoku. Fötu. Fötu. Skilaboð. Skilaboð. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Benda til. Benda til. Hestur. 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 Undarlegt. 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 Hlusta. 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 Vista. Vista. Vista.
Vista. Þrettón. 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 Passa. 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 Sjónauki. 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 Eðli. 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 Skoðun. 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 Hækkaði. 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 Hestur. Hestur. Undarlegt. Undarlegt. Hlusta. Hlusta. Vista. Vista. Þrettón. Þrettón. Passa. Passa. Sjónauki. Sjónauki. Eðli. Eðli. Skoðun. Skoðun. Hækkaði. Hækkaði. Guð. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Til. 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 Heppni. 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 Ástæða. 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 Lexia. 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 Hvítur. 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 Postkort. Postkort.
Póstkort. Póstkort. Stemma. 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 Framan. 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 Guð. Guð. Í burtu. Í burtu. Til. Til. Heppni. Heppni. Ástæða. Ástæða. Lexía. Lexía. Hvítur. Hvítur. Póstkort. Póstkort. Stemma. Stemma. Framan. Framan. Eldur. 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 Sólskin. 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 Byggja. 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 Kvísla. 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 Jörð. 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 Höfuðborg. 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 Setja. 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 Yndislegt. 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 Hættulegt. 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 Gott. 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 Eldur. Eldur. Sólskin. Sólskin. Byggja.
Byggja. Kvísla. Kvísla. Jörð. Jörð. Höfuðborg. Höfuðborg. Setja. Setja. Yndislegt. Yndislegt. Hættulegt. Hættulegt. Gott. Gott. Heilsa. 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 Markmið. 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 Einfalt. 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 Annar. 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 Beint. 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 Þjónusta. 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 Skoðunarferðir. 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 Asíu. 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 Himinn. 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 Finnst. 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 Heilsa. Heilsa. Markmið. Markmið. Einfalt. Einfalt. Annar. Annar. Beint. Beint. Þjónusta. Þjónusta. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Asíu. Asíu. Himinn. Himinn. Finnst. Finnst.
Hala. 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 Verslun. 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 Athuga. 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 Veður. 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 Rúm. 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 Dagatal. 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 Kasta. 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 Bekknum. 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 Dýrst. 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 Hreinsa. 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 Hala. Hala. Verslun. Verslun. Athuga. Athuga. Veður. Veður. Rúm. Rúm. Dagatal. Dagatal. Kasta. Kasta. Bekknum. Bekknum. Dýrst. Dýrst. Hreinsa. Hreinsa. Kaka. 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 Prosent. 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 Hringur. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Ofbeldi.
Ofbeldi. Selja. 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 Halda. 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 Nýtt. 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 Sammála. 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 Vegur. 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 Borð. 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 Kaka. Kaka. Prósent. Prósent. Hringur. Hringur. Ofbeldi. Ofbeldi. Selja. Selja. Halda. Halda. Nýtt. Nýtt. Sammála. Sammála. Vegur. Vegur. Borð. Borð. Eiga. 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 Leyndarmál. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikari. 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 Sjálfboðaliði. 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 Fótur. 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 Erlendum. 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 Gerast. Gerast.
Gerast. Gerast. Hafa. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Eiga. Eiga. Leyndarmál. Leyndarmál. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikari. Leikari. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Fótur. Fótur. Erlendum. Erlendum. Gerast. Gerast. Hafa. Hafa. Finna upp. Finna upp. Þegin. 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 Leikstjóri. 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 Verkfræðingur. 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 Móðir. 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 Korn. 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 Sem. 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 Eigandi. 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 Ökumaður. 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 Teiknimynd. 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 Flugdreka. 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 Þegin. Þegin. Leikstjóri. Leikstjóri. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Móðir. Móðir. Korn. Korn. Sem. Sem. Eigandi. Eigandi. Ökumaður. Ökumaður. Teiknimynd. Teiknimynd. Flugdreka. Flugdreka. Hitastig. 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 Þú. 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 Búðareigandi. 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 Skaða. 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 Drottning. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Flugvél. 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 Hlaupandi. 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 Kjóll. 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 Hægur. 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 Hitastig. Hitastig. Þú. Þú. Búðareigandi. Búðareigandi. Skaða. Skaða. Drottning. Drottning. Nú þegar. Nú þegar. Flugvél. Flugvél. Hlaupandi. Hlaupandi. Kjóll. Kjóll. Hægur. Hægur.
Ferð. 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 Gott. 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 Miða. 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 Rafræn. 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 Engin. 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 Klárt. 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 Leika. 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 Hlaupari. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vel. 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 Ferð. Ferð. Gott. Gott. Miða. Miða. Rafræn. Rafræn. Engin. Engin. Klárt. Klárt. Leika. Leika. Hlaupari. Hlaupari. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vel. Vel. Borga. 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 Leið. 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 Hált. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Sjá. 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 Hundur. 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 Upplýsingar. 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 Spurning. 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 Björt. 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 Þurrt. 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 Borga. Borga. Leið. Leið. Hált. Hált. Mála. Mála. Sjá. Sjá. Hundur. Hundur. Upplýsingar. Upplýsingar. Spurning. Spurning. Björt. Björt. Þurrt. Þurrt. Kalkútt. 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 Frá. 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 Staða. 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 Málið. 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 Miðja. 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 Leiklist. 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 Snjallt. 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 Og. Og.
Og. Og. Takk. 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 Hlýða. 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 Kalkútt. Kalkútt. Frá. Frá. Staða. Staða. Málið. Málið. Miðja. Miðja. Leiklist. Leiklist. Snjallt. Snjallt. Og. Og. Takk. Takk. Hlýða. Hlýða. Viltur. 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 Ríkur. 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 Benda. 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 Allir. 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 Neitt. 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 Leita. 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 Hi. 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 Hjálm. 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 Miði. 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 Niður. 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 Viltur. Viltur. Ríkur. Ríkur. Benda.
Benda. Allir. Allir. Neitt. Neitt. Leita. Leita. Hæ. Hæ. Hjálm. Hjálm. Miði. Miði. Niður. Niður. Sifjaður. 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 Sápu. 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 Blokk. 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 Vísindi. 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 Hermaður. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Verða. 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 Gleyma. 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 Nótt. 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 Hrísgrjón. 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 Sifjaður. Sifjaður. Sápu. Sápu. Blokk. Blokk. Vísindi. Vísindi. Hermaður. Hermaður. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Verða. Verða. Gleyma. Gleyma. Nótt. Nótt. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Fella. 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 Hlátur. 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 Aðal. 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 Blæs. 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 Veikur. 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 Clark. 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 Fast. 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 Stór. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Ökutæki. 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 Fella. Fella. Hlátur. Hlátur. Aðal. Aðal. Blæs. Blæs. Veikur. Veikur. Clark. Clark. Fast. Fast. Stór. Stór. Í kvöld. Í kvöld. Ökutæki. Ökutæki. Koma. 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 Heyra. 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 Lau. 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 Alvöru. Alvöru. Alvöru.
Alvöru. Saman. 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 Vinnur. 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 Láta. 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 Lána. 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 Atburður. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Koma. Koma. Heyra. Heyra. Lá. Lá. Alvöru. Alvöru. Saman. Saman. Vinnur. Vinnur. Láta. Láta. Lána. Lána. Atburður. Atburður. Draga frá. Draga frá. Hugrekkur. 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 Pole. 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 Era. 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 Ita. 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 Veste. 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 Náttúran. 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 Rafmagns. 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 Banka. Banka.
Banka. Banka. Gult. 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 Trope. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Pólu. Pólu. Era. Era. Ita. Ita. Vestu. Vestu. Náttúran. Náttúran. Rafmagns. Rafmagns. Banka. Banka. Gult. Gult. Dropi. Dropi. Súpa. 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 Aftur. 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 Fortíð. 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 Umferð. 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 Klúpurinn. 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 Safna. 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 Upp. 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 Ráðgáta. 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 Heilbrigt. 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 Vinna. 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 Súpa. Súpa. Aftur. Aftur. Fortíð.
Fortíð. Umferð. Umferð. Klúpurinn. Klúpurinn. Safna. Safna. Upp. Upp. Ráðgáta. Ráðgáta. Heilbrigt. Heilbrigt. Vinna. Vinna. Krakki. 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 Reykur. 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 Umdæmi. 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 Virðast. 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 Engill. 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 Frægur. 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 Líka. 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 Senda. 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 Framundan. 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 Æðislegt. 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 Krakki. Krakki. Reykur. Reykur. Umdæmi. Umdæmi. Virðast. Virðast. Engill. Engill. Frægur. Frægur. Líka. Líka. Senda. Senda. Framundan. Framundan. Æðislegt. Æðislegt.
Hrista. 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 Hunang. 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 Öryggi. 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 Tungl. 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 Venjulega. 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 Skordýr. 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 Sólríka. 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 Ráðilergja. Leikfang. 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 Hrista. Hrista. Hunang. Hunang. Öryggi. Öryggi. Tungl. Tungl. Venjulega. Venjulega. Tákn. Tákn. Skordýr. Skordýr. Sólríka. Sólríka. Ráðilergja. Ráðilergja. Leikfang. Leikfang. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Snjór. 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 Drykkur. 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 Ég. Ég.
Ég. Sjón. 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 Úti. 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 Hoppa. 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 Ferðast. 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 Morgun. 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 Einmana. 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 Á meðan. Á meðan. Snjór. Snjór. Drykkur. Drykkur. Ég. Ég. Sjón. Sjón. Úti. Úti. Hoppa. Hoppa. Ferðast. Ferðast. Morgun. Morgun. Einmana. Einmana. Herra. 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 Töflu. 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 Vara. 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 Mistakast. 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 Vísindamaður. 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 Fljótur. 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 Klassískur. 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 Sjampó. Sjampó.
Sjampo. Sjampo. Dugleir. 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 Umönnun. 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 Herra. Herra. Töflu. Töflu. Vara. Vara. Mistakast. Mistakast. Vísindamaður. Vísindamaður. Fljótur. Fljótur. Klassískur. Klassískur. Sjampó. Sjampó. Duglegir. Duglegir. Umönnun. Umönnun. Veiði. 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 Ódýr. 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 Vegabréf. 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 Frí. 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 Umhverfi. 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 Grípa. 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 Brut. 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 Píanuleikari. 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 Rannsók. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Veiði. Veiði. Ódýr. Ódýr. Vegabréf.
Vegabréf. Frí. Frí. Umhverfi. Umhverfi. Grípa. Grípa. Brútt. Brútt. Píanóleikari. Píanóleikari. Rannsók. Rannsók. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kirkja. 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 Vægt. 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 Fara. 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 Þörf. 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 Steikja. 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 Þoka. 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 Skál. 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 Ótrúlegt. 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 Bygging. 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 Uppáhalds. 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 Kirkja. Kirkja. Vægt. Vægt. Fara. Fara. Þörf. Þörf. Steikja. Steikja. Þoka. Þoka. Skál. Skál. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Bygging. Bygging. Uppáhalds. Uppáhalds.
Listamaður. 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 Horn. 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 Húsbóndi. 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 Fyrir. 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 Járnbraut. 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 Kaupsýslumaður. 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 Peninga. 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 Sterkur. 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 Now. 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 Fátækur. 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 Listamaður. Listamaður. Horn. Horn. Húsbóndi. Húsbóndi. Fyrir. Fyrir. Járnbraut. Járnbraut. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Peninga. Peninga. Sterkur. Sterkur. Ná. Ná. Fátækur. Fátækur. Vera. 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 Ávaði. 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 Hérna. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Bardagamaður.
Partaamadur. Sap. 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 Mjúkt. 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 Bjóða. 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 Viðskipti. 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 Rigningarlegt. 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 Skýjað. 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 Vera. Vera. Hávaði. Hávaði. Hérna. Hérna. Bardagamaður. Bardagamaður. Sapp. Sapp. Mjúkt. Mjúkt. Bjóða. Bjóða. Viðskipti. Viðskipti. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Skýjað. Skýjað. Fljóta. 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 Klippingu. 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 Trúa. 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 Hlið. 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 Snovi. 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 Uppgötva. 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 Langt. Langt.
Langt. Langt. Skæri. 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 Ennþá. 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 Fljóta. Fljóta. Klippingu. Klippingu. Trúa. Trúa. Hlið. Hlið. Snofi. Snofi. Uppgötva. Uppgötva. Langt. Langt. Skæri. Skæri. Ennþá. Ennþá. Kalt. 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 Framtíð. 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 Gráta. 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 Ljós. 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 Röð. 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 Breyting. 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 Lif. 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 Efni. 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 Endurvinna. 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 Smáralind. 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 Kalt. Kalt. Framtíð. Framtíð. Gráta.
Gráta. Ljós. Ljós. Röð. Röð. Breyting. Breyting. Lyf. Lyf. Efni. Efni. Endurvinna. Endurvinna. Smáralind. Smáralind.